Nih, obat batuk nih. Mas Bos, Kecap asin, campur garam nih. Kita ini baru makan. Kita kupas ya. Kita kupas dulu ya. Sekarang udah kita kupas ya. Pisah kulitnya. Isinya kita coba ya. Ini obat itu batuk ya. Aku jamin dia akan depresi. Musam, demam. Kamu benar-benar licik kan ya? Licik? No, Beta. Antara dua ini. Aku lebih suka Apa sembuh atau tambah ini? sakit. Tambah sakit. Daripada penasaran ya. Diabetes. Sekarang aku kasih kamu waktu. Kembalikan semua aset yang kamu ambil dariku. Semua benda, mobil, uang. Kembalikan semuanya. Atau aku jamin. Ambil lagi. Coba ya. Belum puas baca apa ini. Aku benar-benar mau sehat. Masih terus punya kesempatan buat ngelakuin hal buruk ke orang lain. Itu nggak mikir apa ya? Kalau orang juga bisa sangat baliknya. Dia akan lebih malu kalau gagal dan diremehin sama orang lain. Coba lagi ya. Kalau gitu kita ikutin aja permainan dia. Kita lihat. Ini kecap asin sama garam halus ya. Campur. Ini obat batuk ya. Itu orang yang dan kalau video itu viral, bukan cuma aku yang repotan Han, tapi kamu juga. Apalagi kita gak mau nikah. Enggak, Di. Tapi kita nggak boleh turutin kemauan dia. Itu cuma bikin dia ngerasa lebih punya power lagi. Dia tetap akan terus ngomong kamu. Kayak dia pikir, dia pegang kelemahan kamu. Kita semua nggak boleh jadi boneka dia. Kita jangan mau diperlakukan seenak. Oke.